Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Tuhan punya kandori urungci yang kahanadi yang kagejuk wakafnya bujut tu pahala genyandu dalam kubur dan pahala buru akhirat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya Tuhanku, nebui ke ya Allah, ya Tuhanku, nemat kurung kanduri yang kajuk wakaf bak kampung menatah cabuklatnya. Ya Allah, ya Tuhanku, nyoke nyena pahala, nebui ke genya ya Allah. Nebui ke ya Allah, mudah rezeki dom hamba-hamba yang kau di dunia ya Allah. Amin. Amin, amin ya rabbal alamin.